Шупашкарта иртекен черетлӗ опера фестивальне халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе илчӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ саслӑ юрӑҫсем пире эрнелӗхе опереттӑсен серепине тыткӑнларӗҫ. Сиссе те ӗлкӗреймерӗмӗр, асамлӑ вӑхӑт иртсе кайрӗ. Ӗнер Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче фестиваль хӑйӗн алӑкӗсене хупрӗ. Пуччини, Верди, Гуно, Чайковский, Бородин ҫак хушаматсем пӗтӗм тӗнчипе янӑраҫҫӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ тӗнчипе питӗ туслӑ пулмасан та пиртен кашниех пӗрер опера темине астуса илме пултарать. Калӑпӑр, Аида е Акӑшсен кӳлли увертюрӑсен пӗрремӗш юхӑмӗсене илтсенех паллӑ нотӑсене илтетпӗр. Ыттисем, оперӑпа питӗ туслисем, Артем Голубев, Ирина Долженко, Сергей Алексашкин, Владимир Редькин юрӑҫсене сассисенчен уйӑрма пултараҫҫӗ. Мариински пысӑк театртан тата Немирович Данченкопа Станиславский ячӗллӗ Мускаври музыка театрӗнчен килнӗ солистсем тахҫанах чӑвашсен кӑмӑлӗсене кайнӑччӗ. Кунӗхинче вӗсемпе пӗрле Китайри тата Хорватинчи чи паллӑ опера ӑстисем хӑйсен сассисене шыв юххи пек шӑрантарчӗҫ. Кулянмалли ҫук, пирӗн Чӑваш оперӑпа балет театрӗн солисчӗсем те хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартрӗҫ. Куракансенчен нумайӑшне, паллах, хамӑр артистсем кӑмӑллесе кайнӑ. Вӗсем Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври паллӑ опера ӑстисемпе пӗр тан пулчӗҫ. Чӑваш опера юрӑҫисем вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫакӑн евӗр фестивальсене хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхӗ ӳссе пынине кашни куракан ҫирӗплетме пултарать. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки, чӑваш халӑх артистки Мария Еланова, Пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗсем Андрей Николаев, Татьяна Прыченкова тата Сергей Кузнецов, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗсем Ольга Вильдяевӑпа Дмитрий Сорокин сцена ҫинче хӑйсен кӗмӗл сассисемпе тавралӑха илемлӗх сарчӗҫ. Опера фестивалӗ хупӑнчӗ пулсан та ҫак артистсем республикӑри куракансене яланах хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.